Sukma bai, nini wan sukma judi ne ek ya kai terkini wan sukma to nai. Kai terje samung kai na musung jago, nung asam no kai ya kai terkini na hamar kai na. Jishu sawo, thangni kothoma kaham pirdi, nini bagai nung tawana di, nini nukni bagai tawana di, nini sawo. Nung tamonang ya, abunun sana nangla. Abunun ti tamu ni. Nung anik sam simi kaidi, nini tani ja nangmani. Nini tani ja nangmani. Abo nono sirik tari painai. Bawa hai klaya, sagor ni tui apal hai boom sai sini tani. Ya. Amen. Oke tui. Okok gothै हयतो खायानि बागै okok gothै हयतो खायनाय आबुन बंनि बागै खोथा सेक्रिफाइस खायनाय सानसे बबाहाय क्रिश्चियान कायदर ककबाय जों तंनानै नायलायलिया बबाहाय हयतो खायनाय उनखा जिसुनो ककबाय जिसुनो कलाव जों यासाक लायलिया अबोति बबाहाय लायखो ख्रिस्टियान गै काम Regeneration Galatians chapter 6 verse 15 Galatians chapter 6 verse 15 Akok sao Rakiting khaijak panangthung rakiting khaijak yapangthung abu kusubuya Baptismo najak panongdi khoraksase borok baptismo najak phangdi kustamia abo ekoi quality ekoi type of man Asol nangthukma ngkha Kaisase, neng asai kata asai di, tani seng asai kata asai. Tani seng kaiton tani seng bar goi malia. Sakno teh, sini nang, mani rokno. Tani seng kaiton tani seng kasik Tani seng kaiton obishas Kasik mani boro haja pai. Obishas ni betul. Nini kasik ma orasi John Mongo Soitan tep kanyin bakawari Yang abu pangsi doktori Takut sa Awon bagino sa Luke 10 Verse 12 Jerani salo Sodumbai gumrani borokno Kaitor maya sawaneng Ang sasinay Only borok no kaitor maya saglak. Sodumbai gumrani a borok no maya sawanung. Borok kokhrayang kha, tomung sitra tong kha. Borok sak moto tui tong lai kha. Ja salai muso abono salai kha. Borok buthal lai kha, sul lai kha, wala lai kha, sek lai kha. Ja kaitor ni mokolo hamia abono borok khai lai kha. Hai pano abono phano maya sanai. Hai pan only borok Keep jakna phano keep lai hoslai Aon bagai Sun Kristo thangi tongdi Sun Kristo kathang tongi tongdi Sorgoni swari sagar Nung hai borok jisuno naituk nai borok jisuno hamjak nai borok Borok thang lai kha Magdalene Moriam Jakuni buma Moriam Te khoroksa gori Salome Baru Jisuna hamjak ma bagai hanglai ka. Luke chapter 24 verse 1 ni simi juni 6 ora porikena sung sai pa. Baru kabai thanglai ka mukti rokorte di thanglai ka baru thangai sikungo simalango thangai Jisuni aro thangai baru thokula bagai thoklangai thanglai ka. Hasal tongdi baru nuhuka a kodoma pathor abo gero hija baru wala kha. Tamong kha baru balakri sinta kotorong kha. Amun bagai wara bagai ketep doya koi thang borok hajak tingi thangka ya riku food kanjak sal haibu khang jungja haleluya sal hai riku food mokol bai nasik maya aba ke jing khai sungjak yang ukul yang ya phango kaisa bokro kaisa asukjak nugui kha asugui tama nugui kha borok mang borjak kha soi borjak kha Naik lelai to
사바 borokda no kai to ka kotha hallelujah kai to ni bishwas khaina ro obono yasa kai to ni swari ro amen kai to ni borok ro osungsani borok no sumsok yakat dihini sanai ro kai to ni swari no saka amri no ro gothei rok ni tong thayoba gothang no nai Naituk mane Jisu borok mereka bathangai tisazakha. Haleluya. amen Jisu bathangai tisazakha. Norok thani bo norok gothang tongpro salam ma haino. Bonong isai sikang Galilios chogi nai. Norok thani bini bona hamjaknai borok bini sai rok no thang saidi. Ja Jisu no poitu khai no thang saidi. Galileo thangni. Nong sai sikang bo Haleluya. amen Galili borok thangka Jisu. Haleluya. amen Galili borok thangka Jisu no borok nuguikha. Borok sini Jisu no tei confusion dong tabuk. Tangai confusion ang. Tangai sung Jisu no tei sacrifice khaimia Tangai Jisu ni kokma ka happy thani sung kebeng ei tong. O khazana ta so. Sing osungsaro sing yaksuya. Osungsare mani rokno. Singrai hamjago. Pointu khainera osungsare riti niti. Osungsare tomung samung. Osungsare puja parban. Osungsare tongai mani salai mani. Abono pura kebakja. Abono nono telangi. Abono nono tan. Abono nono asirbat yakni nono kateri dai. Nente hami ma. Nentangei Jisu okok sawo tamo hinoi bosak phang Revelation bosak chapter 1 verse 3 ara okok saka Jisu sak phang bo okok no sabta hinoi okok no kanai ro kai to kothma ka hamno khnawoi abo haike tongra borok hamsa ja okok no khnawoi abo haike tongyaro borok boba hai borok hungkai obishap borok kai to na disobey khainai borok obishap bong thani bo phai sung tang kai to ni kri ang belai khaino wanau esen doni gadar hisabe doni taku hisabe ang belai khaino mawan so tangai borok kai to ni kri tangai borok kai to ni kri tangai borok kai to ni kri tangai kai to ni kri sung tangai kai to ni kri kai to no sikiri di Bible sang sa tangai sung kai to ni kri o sung sare tong sang no ya ka di hini himle tangai sung ka ta o sung sare tong sang no ya ka ri man ye oi ju khai di oi ju khai tang si di tangai sung ni man ya jini lu kung ni judi na tabo dosoman Jisu no sabane nang kri khrayada কয়শো বার খাসেনাই অপক খাইন 1000 বার ইয়া ফানো 100 বার লেন খরা আংখা খায়ো জিসুনি থৈনরা পাইখা আউন বাগে নংতে সাকসাকনি লিয়া নং কাইতনি সে নিনি সাকসে কাইতনি নং সাপাংসে কাইতনি নং তমানু কুবো কাইতনি নিনি তমানি আরাম কাইতনি নিনি মাইবো আবো কাইতনি ব খাইনি নি 당의 능 까이토니 너 능 체레위 동 사본이 니 버카나 오바이 카이동 티더 따미니샤 티더 따미니샤 가말리안 바비니 비히 지수 크리스토 토이 탕마니 몰라 탕 비우이 바사 피르이 비니 샤기력 탄자가이 삼카이 동만에 아저라고 বড় কইতো খাই নাই র নুখুং ফালই জাগা ফালই জমি ফালই কাইতনি জিসুনি সাগিরনো রাংনি ফাইयो বড় থামজাগে তংলা কাই কতমা কানা পিলাयो गोबांमा बरक जानजा रां बमानो एबा जागा तंगि आको बनरि फाइयो आबो हाइनो बरक खक्सा
bobori paika bori paika ke tamini saka thoko x upper 5 thoko three, 4, 5 Anania Peter bonau hai ni saka o Anania tao ngui nang soidano nini bakawa habrei keto phama rangni baksa naragoi polaka thana koktata saka dei Teisha repeat Peter Anania no hai ni saka tamo ngui nang soidano nini kawo dawei keto palmarang ni baksa khagi naragen tai to no kok ta tal saka de pia halya sini aboni ni ya diba halai pae ba aboni ni rang ya diba hake tamo ngai neng omo hai samung khaijani nang kha khaijani kha chong khade neng borok no kok ta tal sama klaya tai to no se sama Hallelujah. Amen. Sung, ripaya yang ni jangan mau thalo ripaya yang ni abo kaya, kaya tu nasi, abo liang mana.